Hnamv deix taux biauv aqv, maaih kuatc 500 mét taux ninh ziouv biauv aqv. Naaiv ngamv taux ndau Guei Hu ndoqv, nor dorngx geh Guei Hu. Yie bung kouv hnangv nor mborqv ndaaih mborqv ndorqv naaiv. Taux norm ziouv biauv, biauv qaqv maengx. Mbuo muoz-doic zuangx muoz-doic tengx dangv maah. Ziouv ong mingh hlau ngamv nzuonx laaix aqv. Taux ninh ziouv biauv mangc gaax nor siang mienh dieh nzueic mv nzueic. Zoux gu'nyuoz nzanc siqv hungh hungh aqv. Mv benx aqv, ninh ih hnoi lorz duqv hnoi longx tiuv siang mienh dieh. Naaiv yietc gouh i cingv nzuonx daaih se tuix mv deix naaiv njiec liuz se tiuv siang mienh dieh bieqc zorqv norm loz cuotv se an nor bieqc muoz zuangx muoz-doic. Mbuo lienh haa zaux zaav si gaam mingh waanv yaac se hungh funx yaac se saah ndaauh se mbaaih zorqv cing nyungc yie maah lorz zeiv. Aav zuqc dorc zingx naaiv yietc longc yietc mbaaih zorqv nzorqc nyungc nzorqc zingx ih ziev baav yienh ziouv nzingc. Ih ziev yaac se baav yienh horh mingh fong nzengc yienh longc yietc longc yaac se gaax ziex yaac se jaax se gaax ziex mingh mingh yaac se maaih laaix zuqc ziex gaax. Weic yaac se se yaac se zunv duqv mietv haaix zunv duqv yaac se yaac se nyeic nyunc yaac se zinh nyaiv jiv fing yaac se jiv songv yaac se nzuonx mbuoqc nzuonx maaiz yaac se naaiv nzuonx faix yaac se nzuonx dungz yaac se naaiv daaih zuqc nzuonx fungx baeqc zuqc ziec fungx guaix. Tuix hauz fungx hauz yaac se faang dangc jaax-ziouv duqv jimx yaac se hiaang ndaamv winh weic yaac se porv laangc siouv qiemx goiv jouc mbienc sien. Tuix njiec yaac se jouc weic hiaang ndaamv yaac se tipv guiex sien weic hiaang ndaamv. Zoix yietv mienh ih uix yietv zuqc fungx nzengc weic naaiv yaac se nzuonx mi'aqv. Zoux hiaang huov yietv gu nyic ceng. Weic ndaauh nzuonx mienc daaix tong maah ndaauh ih ziev guv jong gauh norqc yaac se lungh nyeic nziangh gauh norqc laanh nzienh. Yaac se tuix njiec jouc weic hiaang ndaamv, tuix cuotv zorqv cuotv jouc weic hiaang ndaamv, tuix njiec yaac se hiaang ndaamv winh. Hungh hui yaac se hungh tanx hiaang louh saaiv mbuonv. Tuix njiec yaac se naaiv mbih mbenc yaac se bieqc zuqc jiouv miuh. Yaac se youh maah se cing njiec youh maah zeiz hungh fungx sai dauh sic jiem hmueiz yietv baeqc zeiv nyanc ziqc tuix njiec. Dingh sepv yaac se luangh doic daauh zaangc yietv zeiv yietc mienh ih liuz. Yaac se sien weic hiaang ndaamv yietc mienh ih liuz, tiuv bieqc laaix jaapv. Yaac se yietc mienh ih liuz, cingv faaux sien weic hiaang ndaamv tiuv bieqc laaix jaapv yietv mienh ih liuz, jiex nyaanh. Yaac se yiem aengx nzoih laangh yietc duqv yaac se fong nzengc. Weic ndaauh yaac se, yaac se daaih faam. Mbaaih zoih yaac se daaih faam ziqc minx yaac se yaac jauv mbaaih ziex zoih yaac se daaih faam ziqc minx yaac jauv daaih hoic. Cingv cuotv diuv zong daaih yietv nzuonx mengh daaih nyeic daaih faam nquenh youh ziqc ziouv nquenh nquenh tuix njiec waac naaiv fu huaa mengh diuv waac baengh daaih tong maah dauh ih ziev. Guiv jong ih liuz yaac se bieqc cun jiou miuh baac hinh diuv guiex sien weic hiaang ndaamv ndinh weic. Yaac se yietc nzoih yietv nzengc mienh ih ziev yaac se fong nzengc. Yaac se sien tong gaax zingx yaac se bieqc cun jiou miuh yaac se siangx nzengc ih ziev. Yietv cun nyic buv faam jouh feix jiemx hatc haux ih ziev luv luqc suon tong. Geu norqc nyanc zinh yaac se jouh hnyouv nyanc zinh luv song njaeqv gaax jouh cuotv loqc. Yaac se cai baeng faatv ziangx zien caatv buo jaiv wuonh hungh biei jaiv wuonh zungx hiong mungc orqv mbeix hiong doix orqv naanc baac guaav hieh zingh orqv guaav hieh liangx. Yaac se yietv nzoih yietv nzengc yietv mienh ih liuz nzuonx caav daaih yietv, m'se nzuonx caav sien weic hiaang ndaanh. Lih noic yaac se ndiangx saaix, yaac se ding saaix nzuonx caav daaih yietv daaih, kaaix faam ziqc binc aqv haaix lungh nzuonx yietv zeiv. Huaax mbaaih yaac se yietv mienh yietc mienh ih liuz yietv duqv yaac se fong nzengc aqv. Yaac se mbuo njouh yaac se mbuo luqc gaax hiv lorngh dorngx njouh ndaauh yiem tienv lorngh dorngx njouh mueiz. Yaac se tien muonh haic. Gong daav yaac se saa nzorngh weih ndau yaac se nzuonx mingh. Sic muc yaac se gong seng duqv nyeic gueiv mv gaamv nduqc nyeic tong doz. Mv guv yaac se naaiv zeix liangh ziu bun laangh nquenc tong doz naamh baqv nyic gengh guv junv nyic ndoqc zeix laangh daic nyic gaeng wuov ziepc nyic fingx noic wuov ziepc nyic mengh guv laangh caanv zeiv. Aapv haaix daaih yietv daaih nyic daaih faam ziqc binc aqv haaix wuov baav lih noic wuov cuqv yaac se wuov buonv lih ndau yaac se cih jaan maanc lungh ceix bienx yiemx wuov yiemx maaiz cih sueiv. Yietv nzoih yaac se yietv nzengc sic muc gong seng siou seng zih jaax siou nzaeqv zih bui. Yaac se dingc bieqc jaax daauh lorz deix cin jaan maanc lungh sic muc gong seng fuqv wuov fuqv maaiz fuqv faaux wuov paang lih noic wuov ndui lih ndau se hoz hnoi jaax-ziouv gaengh zuangx yaac se hueih laanh. Yaac se gaengh zuangx yietc nzong bungx zuoqc yietv nzong gaengh zuangx yietv nzong bungx zuoqc yietv daic gaengh zuangx yietv hinc bungx zuoqc yietv caux. Gaamv mbuo njouh mv gaamv mbuo luqc zoix daaih tim njouh tim luqc tim baeng tim zungx yaac se zungx nzuonx guei yaac se yietv nzoih yietv Sic muc yaac se baac nzaanx weih ndaauh nzuonx mienc, douc huaax zinh zeiv ceix guoqv cuotv seix miuc-jongc hiv njiec fuqv haaix weih yietv sorng sung. Daaih yietv mengh hiaang ziouc lorh zunh mbuox, daaih yietv mengh hiaang ziouc lorh zaaux ndoqc zunh huv zaaux ndoqc ga'zic siaa hiaang fuqv muc zuqc zong hiaang huv gong nzou zaaux ndoqc gong nzou zuqc zong zaaux ndoqc waanh nzuonx zaaux ndaangc sic weih zaaux ziouc siac daaih zaaux ndoqc. Zaaux ndoqc meih yuonh buoz gorngv zaaux ndoqc buoz gorngv yaac se daaih zaaux ndoqc zaix nzienh zaix hauz zaix ndienx zih zong taaix zouv jaa-fin yietv wuonh zaaux yangh ziouv yaac se daaih wuonh zaaux zaaux nzuonx nyaah louh. Ceng siangx yaac se ga'zic yaac se siaa hiaang fuqv muc zuqc zong hiaang huov ceng siangx mienh zeiv gong nzou nyutc zeiv yietv zeiv yaac se sic zeiv gong nzou. Gong nzou siangx sic zengh gengx daaih lorh yaac se lengh buoz se lengh sic tien cuon nyutc ceng zengh gengx daaih lorh lengh buv tien cuon taaix ceng zengh gengx daaih lorh bienh yiem. Buoz daav tien cuon ceng siangx hauh tien jien hiuv nyutc waac siang daaih zongh jiv ceng huaa naamh jiv ciangh saang sic jiv ziv mingh. Daav jiv fuqv lengh zong jiv waangh an daaih daaih ceng siangx yietv nyutc nyeic nyutc naamh baqv nyeic daauv seng guon nyeic sengx saan nyienh daav baqv siangx tien si li nzoih luqc nyeic luqc fouh guon doz yuonh suaix. Tien yaauc fuqv nziqc ziangh guon hoic faanx ziangh siangx nyeic yaauc daav wuonh ziouv hoz saau lorngh. Aav beng doz ndaauh caav guon zong ndaanh jiouh gaa mieqc lengh taaix sueix baqv faang yuonh tien zaamv mongc siangx daaix ciangh njiec fongc yienx jiem ndorm nyutc nyeic mongv ziangx haaix fuqv hnyangx mbuo faang dorng ndaanh gorngv. Buonv waangh seng daaix bouh guv seng mienh naamh faang daaih faang baqv faang zong yaac mv faang. Dorng ndaanh buoz gorngv buonv waangh seng daaix bouh guv seng nyaanh. Seng siangx seng faang zorqv bienh huonx hiaang, youh bienh huonx hiv zorqv bienh jiem ndongh youh bienh nyutc ningc waangh lienh daav sic dongh faang zih zaeqc longh saang naamh faang daaih faang baqv faang. Zong yaac mv faang zih zaeqc yaac se longh horngc fin-zouv zuangx horngc jaa-fin maiv weic fin-zouv jaa-fin. Mbaeqc hmz wuonh luoqc aengv juv wuonh 12 maengx jaa-fin naaic, zorqv bienh yienh wuonh dongh zaangv youh bienh yienh baeqv lorqc. Waangh zongx ziangx yiem tin daaih waangh yiem tin daaih ziangx yiem lorqc daaih waangh yiem lorqc daaih ziangx yaac se biangh fuqv mengh ziuh daaih waangh mengh ziuh daaih ziangx biangh fuqv daaih waangh biangh fuqv daaih ziangx sin ei daaih waangh sin ei daaih ziangx hongh ei daaih waangh hongh ei daaih ziangx zaangc lauh zieqv zingh haah laanh zeiv nyeic jouv juoz zinh nyouz baeqc horngc zinh nyaanh. Cingx gorngv yaac se weih ndaauh nzuonx mingh, weih ziouv sengx gaax yiem yaangh sic mbuo, weih juangc cingx zaangc mietc zeiv gong nzou, zeiv mietv zeiv, sic zeiv gong nzou hormh hiaang zaamv nzuqc zeiv. Aav daanh tien muonh baac houv li saac m'guon yangh saan baac cix jaax lorngh meih saan ndaanh nziv jaax lorngh huoqc tien saam lorngh. Huoqc seng sic lorngh zaangc yuonh ndorqc ziangx zong yuonh gorqv ziangx haac yuonh ziouc ziangh sic jiv cien weih ziangh fei cingx zaangc. Haaix njaaux yiem gen yaac se maaih cie ziouc daaih, zorng cie zorng maaih cie ziouc, yie cie bun korqv daaih laangh. Yie singx meih nzoih linh linh i buoz. Gong-nzongh mbienv zoi gong-nzongh, zuqc zong yaac se hiaangx huov. Ziv mbuonx guaix duqv siangx ndaangc mbienv zoi daic lorh duqv siangx haaix ndaangc mbienv zoi mienh zuqc zorng mbienv zoi zuqc zorng daic. Zih zaix loz saan mbienv zoi zaix nzienh zaix hauv zaix lienc zih zong taaix zouv yaac se zaix ndiev wuonh mbienv zoi yaac diuc nyei wuonh mbuo zoi fanh suon zouv nor faam wuonh zoux nzengc haaix zungv mbienv zoi jiem do lih mueiz jiex huv bun zaax laauh duqv fingx haaix doz-leiz saah lorh saah singx nyei singx jiuv jongc fingx youz daaih horpc fingx yaac yiem yaangh sai-diex. Jiem nyei jiem sic ih daaih sai naamh yaac se taux ndongc yiem yaangh sai-diex jiem doic guaav dang hlo doic diev fatv. Zaqc njaaux yaac se zong njaaux haah njaaux sai-diex cin cin sic yie, maanc maanc yaac se sai-diex, yaac dingc nyaanh jaax leih benx sic naamh buonc sin daaih zaqc. Oix daaih tiux cuotv yaac se lorh jangv aqv. Luc sanc faanx bengh ndaauh, tiux cuotv luc sanc faanx bengh ziangx, zuqc zong hiaangx huov siangx ndaamv tiux cuotv, saa sanc luc faanx bengh ndaauh tiux cuotv, saa sanc luc faanx yaac se bengh ziangx. Huoqv gorngv tiux cuotv, haah ndaamv tiux cuotv, nyic sanc sic faanx bengh ndaauh tiux cuotv, nyic sanc sic faanx bengh ziangx. Huoqv gorngv yaac se buonv waangh seng daaix buonv guv seix mienh tiux cuotv, saa sanc luc faanx bengh ndaauh tiux cuotv, saa sanc luc faanx bengh ziangx. Zih zaix loz saan tiux cuotv yaac se naaiv zuangx dorngh fin zouv zuangx horngc jaa-fin, loz weic fin zouv jaa-fin yaac se ziouc dinh yietv lorngh tiux cuotv, yietc baav nyic sanc faanx yaac se bengh ndaauh tiux cuotv, yietc baav nyic sanc faanx yaac se bengh ziangx. Faanx bengh ndaauh tiux cuotv, jaax sanc faanx yaac se bengh ziangx. Ngongh zoih jai zoih yaac se ngongh zoih apv zoih yaac se yungh zoih mienh mienh tiux cuotv, nyic sanc sic faanx bengh ndaauh, nyic sanc sic faanx bengh ziangx, jouh naamh jouh nyouz jouh heng jouh laangc jouh bien jouh zeqv jouh fuqv jouh luc jouh zoih maaih zoih jouh mingh maaih mingh mienh mienh tiux cuotv yaac se naaiv saa sanc baengh daauh tiux cuotv nzoih baengh zungx yangh gu yangh jaax yietv nzoih yietv nzengc, yaac se sic mueic bung seng tuix haaix yaac se hiaangx ndaamv yaac se lih mueic tuix njiec yaac se jouc weic hiaangx ndaamv siouv zuov jaax-ziouv, goiv jouc yaac sien corc cuotv yaac se naaiv suiv cuotv jouc weic hiaangx ndaamv, yaac se naaiv tin bieqc yaac se sien weic hiaangx ndaamv mangc daaih tiux bieqc la'japv mangc daaih fuoqv siangx sien weic hiaangx ndaamv zeqv zoih qiex diuv nyiemv nyuoqc mangc daaih deix nyaah gu cingv jiem nyienv tuix njiec yaac se dingh zeqv luangh daaih daauh zaangc dingh zeqv yietv zeiv. Taux naaiv liuz tuix mienh dieh njiec tiuv siang mienh dieh. Naaiv hitv naaiv ndaang tiuv mienh dieh, muoz-zuangx muoz-doic njiec loz mienh dieh naaiv, tuix njiec deix ga'naaiv. Nziex mienh muoz-doic hnyouv mv zingx nziex zoux hoic ninh mbuo ziouv lorh deix. Hei hengx aiv buatc hnaangx daaih ga'mbungx liuz. Deix da'taaix naaiv an jienv ndau lorz naaiv beu longx, yie deix dorh mingh an buangh cietv liuz dorh mingh an mbaengx-gorn. Gaax nor mienh dieh ndiangx laaix deix buangh cietv. Liuz maiv lorh ziangx an jienv laangc. Amen. Ui, yo, deix nie aqv. Maaih norm baengx aqv. Meih dorh gaax dangh mv bung deix mv bieqc duqv. Nuv naaic taux ndiouh gorn heuc wuov deix nziemb loz faaux mangc mv buatc. Mv maengx, mv taux maengx deix maaih jiex duqv naaiv maah. Daaih deix ga'ndiev, daaih muoz doz ga'ndiev liuz muoz zorqv huei huing taux. Naaic taux maaiz tiux. Nzunc ong-taaix-langh haic, lorz duqv siang-biauv yiem, aengx zoux nzueic yiem. Muoz zoux ga'wuov se buatc haiz faix. Yungh damx lamh laaix, duqv damx mbaa. Mbiaauc nangh haic. Ngaamv tiuv cuotv loz mienh dieh, ngaamv siang mienh dieh bieqc, ngaamv aengx an mbuo muic nor dorngx mv doix. Orv, saa naang faaux ndongc yiem yangh sai diex zienh doic mv duqv jimx naaiv. Zienh doic faaux daaih hoc doic diuv daamv yaac se doic njaaux zungh njaaux haaix njaaux. Cin cin si yie maanc maanc yaac se sai diex siou nzuonx weih mbaanh nzuonx nyeic. Yaac se naaiv weih en zoux ziouv siou yaangh hmz lorngh jaax fingx yangh bun yangh jaax dangc weih en sin naang. Buonv sin daaih zaangc yaac se tiuv bieqc naaiv yaac se zengv jaax yaac se goiv waangc yiem jaax gunv waangc si, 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 corc. Yaac se zuqc zong hiaangx huov, yaac se duqv si naaiv jaax-ziouv, yaac se mbiv mbenc, yaac se jueiv jouc yietc sienh aqv. Yaac se tuix cuotv jouc weic hiaangx ndaanh lingh noic, bengh muoc jiem-mietv i daaih, yaac se gorngv jouc yietc sienh. Orn zoix sienh weic hiaangx ndaanh yaac se lingh noic, bengh muoc lingh ndaauh yietv nzoih yietv nzengc jiem-mietv i daaih. Yaac se naaiv oix daaih tiuv bieqc, yaac se jauv se zuqc zong hiaangx huov, siang ndaanh tiuv bieqc, yaac se naaiv luc saapv faanx, yaac se naaiv yaac se oix daaih zuqc zong hiaangx huov, yaac se zuqc zong hiaangx huov tiuv bieqc luc saapv faanx, yaac se siang ndaanh tiuv bieqc sau saapv luc faanx, aah ndaanh tiuv bieqc nyic saapv siqv faanx, yaac se naaiv tiuv bieqc daaih zungv tiuv bieqc sau saapv luc faanx, zih zaeqc longh saan tiuv bieqc nyic saapv siqv faanx, yaac se naaiv taaix zouv ga'sien loz waaic, fin zouv jaax-fin, Yaac se ziouc dinh yietv lorngh diuv bieqc yietc daav nyeic saanc fangx dengh nzauh diuv bieqc yietv daav nyeic saanc fangx dengh ziangx. Yaac se ziouc sic nyeic nyaah jaa-fin diuv bieqc jauv saanc fangx dengh nzauh, jauv saanc fangx dengh ziangx. Yaac se ziouc dorngh cietv lorngh jaa-fin diuv bieqc yietc se yietv daav fangx dengh nzauh, saanc fangx dengh ziangx. Yaac se jaax-ziouv daic naamh fiuv nyouz naamh haa niv hinc mienh mienh mv dengv mengh diuv bieqc. Saanc sic fangx dengh nzauh diuv bieqc nyic saanc sic fangx yaac se dongh ziangx. Yaac se dungz zoih jai zoih ngongh zoih nzungh zoih aapv zoih miau zoih yaac se cutv zoih mienh mienh diuv bieqc yaac se nyic saanc sic fangx dengh nzauh diuv bieqc nyic saanc sic fangx dengh ziangx. Jouh naamh jouh nyouz jouh heng jouh laangc jouh bienh jouh zeiv jouh fuqv jouh luqc jouh miuc maa miuc jouh mbiaangx fungx zuoqc mienh mienh diuv bieqc saa saanc wuc fangx dengh nzauh diuv bieqc saa saanc wuc fangx yaac se dengh ziangx. Bengx yaangh longh ziangx ng yunh bengh maa buv lux yaac se zongx bengx mienh mienh diuv bieqc daaih diuv nzoih daaih zongx. Horh nyiemc yaac siangx 120 diuv bieqc 120 diuv bieqc 60 36 diuv bieqc 36 buonc, 24 buonc diuv bieqc 24 buonc mienh mienh diuv nzoih baengh dauh diuv nzoih baengh zongx. Diuv bieqc yaac se jouc weic hiaang louh diuv cuotv yaac se jiem nyetv goiv jouc mbienc sien sien yaac se naaiv diuv bieqc yaac se sien weic hiaang louh yaac se saaiv mbuov naqv yietv mienh ih liuz yietv nzoih yietv nzengc hiaang hlaang ih mienh. Sic muc gong seng jienh mienv ih daaih, zuqc zong hiaang huov siangx ceng deng ziangx haanc ndaanh deng maa dorngh ndaanh buoz gorngv buonc waac aqv. Mv duqv sanv baeng lunc zungx, mv duqv nzangv naa lunc jiex yiem yaangh sai-diex. Yaac nyietc maanc buo nyic fingx maanc buo cingv. Lih lih i buoz nzuonx mbaa daaih faam mengh hiaang ziouc daaih yaac se zaux ndoqc suh uv gaax ziv siaa hiaang bungx muoc zuqc zong hiaang wuov. Hiaang ziouc hiaang louh juov ndiev cuotv seix nyuonh jongc cuotv seix nyuonh dingh. Zuangx hungh zuangx zungx zuangx caax jiem do lih haic jiem hungh zuov zuangx lih laangc zuangx laangc jiex fingx haaix laangc zeiv muc. Jouv jong fingx nyouz baeqc horc fingx nyaah zaux taux doh nyuonh doh leiz zaangh norm zaangh zingh. Yiem yaangh sai-diex weih ziouv guaax dang singx gaax yiem yaangh sai-diex gong-zoh weih zaux taux gong-zoh. Haaix daanh yaac se zaux taux meih yuonh zaux nzunc dongh cor heuc faatv bietv njiec, loz buonc douc faatv njaaux faatv nyaah muonh ziqc zaangc se yiem gen maaih cie. Ziouc daaih lueic ei zorng cie maaih maah, ziouc daaih lueic ei yaac se zorng maah zorng cie zorng maah ziqv cie. Daaih sung daaih faam zaux zienh yaac taux ziqv singx meic nzoih linh linh i guoqv nzuonx mbeu daaih faam lorh yaac se lengh sic tien cuon nyutc ceng zengh gengx daic lorh lengh buv tien cuon taaix ceng zengh gengx daic lorh. Bienh yiem duqv daav tien cuon ceng saengv hauc tien jiex. Yie wuonh i wuonh taux wuonh ziepc baeqv i wuonh juov wuonh ziepc i wuonh jangx fing naaiv mienh cuotv norm dorn daaih. Zouv Gen ziouc daaih maaih cie lueic ei zorng cie zorng maa ciev cie njiec gorngv dangh laangh daaih saam zoix weic hnaangx daaih hoc dien uv yaac se mbuo zoih gaax ziv siang hiaang fuv nzic zuqc se fuv muc zuqc zong hiaang huv gong-zoh mbuo zoih gong-zoh zuqc zong mbuo zoih waangh yuonh goix ndaauh sic yuonh goix juoqv siangx ndaangh mbuo zoih mbuo zoih naaiv yuonh buoz gorngv mbuo zoih buoz gorngv yaac gong-zoh siangx sic zengh gengx daaih lorh lengh sic tien cuon daav faang yuonh tien zaangv longc siang daix caeng mbuo zong mbuo zong mbuo longc siangx haaix fuv hiaang ndaangc mbuo siangx zuqc zong hiaang wuov. Haah ndaangc bengh maa, haah ndaangc bengh ziangx tien muonh baac huv lih saac mingh buonc yaac saam fatv div ziangx lorngh yaac saam ndaangc div ziangx buonc tien saam lorngh hoc se sic lorngh saam haaix yuonh ziouv ziangx nzuonx ndaauh nzuonx liqc meih nyei meih longc gox saam yaac div yuonx se i wuonh dorngh wuonh cietv maiv. Yaac se naaiv saeng-luoqc yaac se zih nyatv. Maaih sien yaac se zih buonc zaangv lorngc yietv ndongh jaax-ziouv yaac se hingh ngor zuqc sic nzuonx caux buonv sic yaac se nzuonx caux. Nzorng camv yaac se naaiv mbaeqv yaac se norqc aa norqc meix u fun u feix o zaamh yaac zaamh jieqv zaamh maiv buonv mouc buonv. Kouv gorn la'haav maiv nyiv mbiaangx longc dueiv paanx dueiv nyic wuonv paanx wuonv nyic m'saeng cing zaamh. Hingh ngorc zuqc sic nzorng camv buonv sic yaac se nzorng camv. Nzorng camv yaac se naaiv ziec sai gorngv jiemx ziec sai gorngv daaih siou nien daaih yaac se ziec sai. Jorc ndiv daaih yaac se ziec sai siouv zong yaac se faatv daaih kouv zong yaac se ormx daaih jiex yaac se ziec sai haaix jiex yaac se ziec sai. Siou jiex yaac se dongh jiex yietv nien yaac se sic jiex yaac se naaiv ziec sai. Yaac se ziec sai gong ziec sai mouz ziec sai naamh ziec sai mingh ziec sai sen ziec sai saauv. Nien zong daav lorqc nien zong nzorng camv nyutc zong nyienv zong sic zong daav lorqc nzorng camv cun jiex daav lorqc haaix jiex ziec jiex dongh jiex yietv nien sic jiex nzorng camv daaih. Hnangv haaix lungh nzuonx yietv zeiv, huaav mbaaih yaac se yietv mienc yietv nzoih yaac se yietv nzuonx daaih nzorng camv daaih faam ziec sic naaic caux zeiv yietv bun se jiex hiuv zunv fiem loc hoic borqc douh. Hingh ngorc zuqc sic nzorng camv buonv sic yaac se nzorng camv. Nzorng camv yaac se naaiv mbaeqv yaac se norqc aa norqc meix u fun u feix o zaamh yaac zaamh jieqv zaamh maiv buonv mouc buonv. Kouv gorn la'haav maiv nyiv mbiaangx longc dueiv paanx dueiv nyic wuonv paanx wuonv nyic m'saeng cing zaamh. Hingh ngorc zuqc sic nzorng camv buonv sic yaac se nzorng camv. Nzorng camv yaac se naaiv ziec sai gorngv jiemx ziec sai gorngv daaih siou nien daaih yaac se ziec sai. Jorc ndiv daaih yaac se ziec sai siouv zong yaac se faatv daaih kouv zong yaac se ormx daaih jiex yaac se ziec sai haaix jiex yaac se ziec sai. Siou jiex yaac se dongh jiex yietv nien yaac se sic jiex yaac se naaiv ziec sai. Yaac se ziec sai gong ziec sai mouz ziec sai naamh ziec sai mingh ziec sai sen ziec sai saauv. Nien zong daav lorqc nien zong nzorng camv nyutc zong nyienv zong sic zong daav lorqc nzorng camv cun jiex daav lorqc haaix jiex ziec nzorng camv daaih. Hnangv haaix lungh nzuonx yietv zeiv, huaav mbaaih yaac se yietv mienc yietv nzoih yaac se yietv nzuonx daaih nzorng camv daaih faam ziec sic forv hoc sic yaac se Yiem bun yiem jaax sic naamh se naaiv saah sic mbuo mbuo nzuonx dingc ngaeqv dingc ngaeqv dingc ngaeqv haaix ngaeqv, se ngaeqv sui ngaeqv fungx go haaix, fungx go ndaaih, fungx go ndaaih, fungx go hiuv, fungx go hiuv, fungx go lingh, fungx go sic, fungx go duqv sic saau haaix, dingc ngaeqv saau haaix, dingc ngaeqv saau haaix, tin zaangh dongh zong maanc nzaangh yunh lorqc yaac se tin lorqc ngaeqv nyanc lorqc ngaeqv aqv lorqc ngaeqv sen lorqc ngaeqv sui lorqc ngaeqv fungx go haaix, saah go ndaaih, fungx go hiuv, saah go hiuv, fungx go lingh, saah go lingh, fungx go sen, saah go sui, fungx go miuc, saah nzuonx mingh mborqv nzaeng zuqc bieqc koiv daav maanc duqv jiex maanc duqv horc sorc faang duqv jauv, korv kauv geh louc tor cing tor naanc tor ziec tor jiem tor mbeix tor hauz tor saaix yaac se nyanc zingh nzuonx ndau fung nzuonx mingh mborqv fingx kouv luc leic siangx youh siangx louc, yaac se haih njoux tuix bouc korv faang bieqc jauv korv kauv geh louc, yaac se dorh mingh yaac se tor cing tor naanc tor ziec tor guaix tor O tien siangx hoic guangc lorqc, haaix hoic guangc, haaix hoic guangc lorqc, suqc mingh dingx haaix hoic guangc lorqc, suqc nyanc, tien siangx saah lorqc guangc hnyangx saah faang, nzuonx yienh guangc jiemx zong yaangh, nzuonx mbingx guangc horngc wuonh yaangh, nzuonx gengh guangc tangx, gaaix yaac se wuonh ziangx yongh mungc orv mbeix yaac se yongh zoi. O sic gaaix jiem mienh mongx dorh wuov, o cox hiv jiem mienh zaaih maanc nzuonx, longc nzuonx hnoi hiv youv baac hiv, o sic nyienc maiv buov zong saam sienx. Mbuo guoqv ga'zic siang-hnyangx fuqv fuqv muv zuqc zongc hnyangx mbuoqc siang ceix beiv siang. Haav ndaamv bengx maah dorngh ndaamv buoz gorngv buonc waangc sengx daaih buonv guv seng nyienc zaqc ndorngx tuv dic. Daaih zuqc ga'sienx zongx mbaangc zongx ziangx saav ninh gorngv sienx fuqv siev meiv baav horh sienx nyanc. Zoi ninh nyienc betv maanc ziangx nzuonx hiv. Dungx wuonh jai wuonh guv wuonh qutv nyic miauc nyic buoz jai wuonh hungh jiex jai wuonh zungx. Ziex sai gorngv jiemv ziex sai gorngv daaih norqc aav norqc meiv, uv fun uv feix yaac se o zaamc mbiaangc zaamc jieqv zaamc maaic buonv naaiv kouv gorx laaix hapv. Maaih nyic mbiauh loz cingx zaamc yaac se mbeix aav, ndiangx saaix yaac se saaix saan saaix muc saaix naamh saaix nyic saaix sen saaix saav siangx nzuonx hiv. Ndaangc ndaangc zeiz zeiz doz guangc zaaux nyienx waac guangc zaaux huv maiv maaiz. Yaac weic nzaeng nzuonx buoz daaih hoic aeqv, nzuonx ndaauh nzuonx mingh hiv liuz cien nyanc maaih sueih ziqv nyanc daav siang liangx. O baaix ceng dongh faang zengc, o naamh faang zengc, m'sic faang zengc, o baav faang zong yaangh zengc, daaih hoic morngx morngx loic song nzuonx. O daaih hoic fiuv hoic qiv laangz fong liepc qiv longc cuonx hnyangx gueix dongh dongh daaih sic saah tanh tanh hnyangx tanh bu longh bu longh. Gorx saang guei hinc zunh ngorc mv fungx daaih siangx laaix zunh ceng yaac njoux. Gaanx ngorc yaac se daaih lorh njoux ndaauh, gaanx ngorc daaih lorh njoux nyic njoux ndaauh, yie buonc njoux nyic yie dorng njoux ndaauh, yie nziqv njoux mengh yie njoux daaih zaangc yie borqv yaac se. Yaac se oix daaih ziouc ninh ziouc uix yaac se ganh zuangx ong-buv hmei laangh benx ziangh dorh zuangx fiuv siou. Siou seng yaac se mv duqv siou nzaeqv yaac se mv ziangh benx ziangh yaac se dongh hlauv faah zinh. Yaac nziex kungx taux mbuo wuonh mbuo aengx diuh hnyouv coux zaqc feix coux lauh dorngx. Yaac se daav lorqc yaac se naaiv yaac se ziouc sic hinc ziouc siec deic ziouc lingh dorh ziouc lingh deic maiv saatv zinh maiv saatv hmuh. Tov doqc yaac se norqc aa norqc nziaauv yaac se uv guei faah haav yaac se ndie nyih maanc ndienc yaac se naaiv benx ziangh uv guei. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se zih hauz yaac se nauc souv zih hauz yaac se daav henv duqv noic. Tov doqc yaac se naaiv mbaeqv hungh diex corng hungh diex coux yaac se jiex hinc cin ziouc lingh dorh ziouc lingh deic yaac se hlauv zinh guv daaih yaac se gau wuov 12 fingx noic wuov 12 mengh guv laangh caanv zeiv lorqc zorc guaav coix hueiv laangh dongh guaav naamh guaav suiv guaav. Weic se naaiv guv laangh yaac se zaangc zeiv wuov juangc laai wuov naaiv mbaeqv daaih wuov kuaaiv mbaeqv weic zuqc taux daaih horpc leiz naaiv horpc leiz daaih hungh diex corng hungh diex coux. Daaih dauh hlauv cuotv fiuv dauh hlauv wuov zaqc nyopv nyopv cuotv fiuv nyopv nyopv wuov zaqc nziaamv nziaamv cuotv fiuv nziaamv nziaamv wuov. Daaih jei yaac se corng cuotv fiuv jei yaac se corng yietv nzoih yietv nzoih se cin gaax njoux gaax daav cing gaax daav mingh ceng taux ceng daaih daaih ndongc i laaix daaih daaih ndongc zunv laaix ceng yaac hiv. Jangx jaax yaac se gaax njoux yaac hiv sengx jaax mienh nqaeqv yaac haangh yietv nzoih yietv ndiv jienv mbuo jienv guaax jienv gorngx nyei nqaeqv cien ndiv jienv nqaeqv jaax div nyei fai yietc yietv duqv jaax yietc yaac hiv. Sengx jaax yaac se dapv jaax yaac se yaac haangh yiem bun yiem jaax yaac se gorngv dingc njoux ndaauh, yaac se gorngv dingc yaac se njoux naaiv, yaac se gorngv daaih